Media kelang akorte ingjir aphan kardom pajirlo de ho, kardom. Pini nelitum media along kevang nangkok ke la lahenlo je non kedamtang laso MP election ingsamjin pen kepachun thek apot lasi Dhansiri arat pen chenglok Karbi Anglong Dima Hasao arat aphanta ning kangsam kachoro pajirlo. Lapen ke non counting arni ta ingsamjin pen pachunji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Athe pima ladak ke democracy pinak, lasi India ke democracy, lasi democracy aron ateng pulote anuttin ta vote laso kejok ya, laso a-right do, laso ateng pensi rat atum ingsamjin pen vote kejok, laso methang methang vote chejoklo, ingsamjin pen pasun thekserlo, laso apotsi nelitum choro parpiklo. Lapen ke isi alam mane rat aphan pachini ingtung je Uttar Borbil aputhak. Uttar Borbil ke isi PGR, VGR alongle lapen ke Sixth Schedule area si puri. Lasi inut banghini a-Bengali atum ladak kaningje do. Nelitum ke Uttar Borbil pen ke thurthe. Nelitum ke daksi dopo pusi ningje. Labang ke latum nelitum pudamji ke lasonlo je, laso Bengali inut banghini Bengali atum abang latum Sixth Schedule aron chinine bon. Lapen ke Bharat Songbidhan latum porhihedet bon, latum chinihedet bon pusi nelitum pudamji. Athe ladak ke notice avepin penta ladak ke eviction ji aron do. Laso ateng pulote latum abang ke dak pen ke kedoji kethang aron ave, lasi laso eviction aphrang latum ke kethur nangji aron do latum ke. Pen jadi court penta laso order dotang ladak abang ke High Court, Supreme Court penta order kedotang. Lasi la order dokok apot latum abang ke lahai kaningje ke isi baseless pusi neli pudamji. Laso inut banghini Bengali atum dak Uttar Borbil along, laso PGR, VGR along dothip pu abang ke lake latum kaningje ke lake aron ave, lake Sixth Schedule area, lapen ke la Bharat Songbidhan ateng latum kroi nangji. Athe ilitum abang ke las aphrang central government pensi itum aphan nangpitang, laso aron ateng pen pulote latum thang question avepin pensi dak dam nangji. Konat pensi vang ma? Bihar pen vang puta Bihar si dam nangpo. West Bengal pen le vang pusita ha West Bengal si chedam nangpo. Ladak PGR, VGR alongle kedo kethang aron ave la Bengali atum abang ke. Lapen ke hala Kheroni along ta ason thaklo. Hadak ta PGR, VGR alongle. Hadak ta la jitu Sixth Schedule aron ateng pote latum ke dolongle, athe longle phelang amalik ke tribal atum pinak, Karbi pen chenglok Dimasa, lapen ke inglong aso atum akhei henlo longle amalik ke, longle phelang amalik ke. Lasi latum thang question avepin ta pensi latum ha Bihar ta chedam nangpo, West Bengal sita chedam nangpo, ladak abang ke dolongle, PGR, VGR alongle abang ke. Lasi non latum dobom lake illegal labang ke. Lasi ladak kedo ke latum ke aron ave. Lasi la notice pipepin ta latum chedam nangji aron do. High Court pen Supreme Court order ateng ke. Lasi neli pachini latum aphan. KAT News, lapen ke Karbi Longri Abirta, lapen ke BB News kelang arat do-an aphanta. Nelitum pini ladak APHLC Dhansiri aro pen pini laso amei aphan kepha nangkok athe abang lapulo. Daniel Teron, ASDC spokesperson pusi alangli chipulo. Lasi alangli labangso press meet along pen alangli konat pen kelangsi je non kevang la non kedamtang election a-result ke BJP si hai-etlo. Second ke ASDC si kedun pu alangli konat pen kethekdam alongsi kipu ma pu labangso alam karju kangtung. Athe alangliphan langdam lonang, ASDC lapen CPIML ahut ta khei angbong pacharvo, pachethu pachethat pen chenglok, hem me rit pachekai lor abang lo. La-an ta lilang, non alanglitum la ASDC amuluk do-an pen BJP along chingbedunsi, BJP aphan alanglitum vote chipi-et pen, alanglitum non ta klemrappet pen alanglitum la solar project punon, ONGC alongle punon, airport alongle punon, lapuson thakti Sainik School alongle punon, anke dak arlong, koila, sangti pen chenglok kadokave jorlap chorlap anta la alangtum cho-et jun-et anta nonke APHLC aphansi akoi kevang asonsi alangli pudam. Athe la alangli kopilo halaso media along kipu abangke lapulo, je lahai wailen ke APHLC atumsi adai nangji, adai chi-an nangji pu mate. Lasi labangso adai kachi-an nangji abangke alangli konat pensi pudamlo. Alanglitum kachetherak apotlo bo. Alangli ke media athengno nangcheklangkledet nangji. Athe BJP pen, BJP along kedodun Omor Tisso ke komatlo putangte Daniel Teron asaidu. Daniel Teron asaidu, alangli saidu apotsi alangli ke BJP along pen pe pulotangte reng mo ave. Lasonsi nelitum thekdamlong. Lapen rong atok ano an keludam ke thekdamlong anta ASDC ke amen amun masi ave. Seta alangli chipulo je ASDC ke second position dunji pu. Laso ateng pulotangte alangli ke EVM machine hacking detlo. Hacking detlo. Lasi mo laso ateng jongsi alangli chekokdet putangte alangliphan rat pen adai sodak pen kingsai nangkok tahai. Lapu alamlo. Lasi Daniel Teron alangli bar bar APHLC aphan kasorsa, bar bar APHLC aphan adai chi-an nangji, adai do pu kaningje abang hadi alangli social media athengno vangvedet nangji. Athe alangli kopilo, BJP te BJP chedovetlo, ASDC pute ASDC chedovetlo. Non kachikrong ke ASDC, rat aphan chongthu chobai chokai kadokave abangke alangli kopilo, sonsi chomathabom, kecho-endam kereng-i abangke alangtum BJP pen. Lasi BJP amonit khatang pusi alangli laso alam kaningjelo. Lasi non labangso result ke ongdung pen nelitum rong kelut ateng, lapen rat pen kachingki ateng, lapen NC Hills, Dima Hasao, West Karbi Anglong kelangdam ateng putangte APHLC si kehai angthek theklong pame. Athe nelitum ke thekdamlong kipudam kangtung abang ba kipudam abangke lahelo, rong asor aphan karju. Di voting right kedo atum aphan an karju putangte, komatlo putangte alangtum aning theklong pen khei aphan, Sixth Schedule aphan ahokpet kachiraikom ketheklong aning kangsam pen rat atum nangchetopak pensi kevanglo la APHLC along. Lapen J I Kathar sir aphansi alangtum vote pilo. Lasi la-an aning chethe angbong jongsi alangli lapuson akarbok pulotangte alang chetherak chet nangji. Lapen alangli a-ot avelo, politics keklemji a-ot avelo alangli. Lapen alangli Sixth Schedule aron kachini pen ajakong kipu kalilo pusi nelitum abangke jong nangpo. Alangli kethek kere thangta kalidetlo pusi nelitum abangke jong nangkokpo. Non alangli lason alam kaningje pulotangte. Lasi khei aphan, lasi khei aphan kachinghon, longri aphan kachinghon putangte alangli laso alam ningje nang. Lasi alangli kopilo kipu, Sixth Schedule go back puta alangli ningje hai. Sixth Schedule go back putangte Daniel Teron ke alangli ke kopilo, Bongo Sena pule ilitum ke irkok ta melo. Athe ilitum ke Sixth Schedule pangtang nangji, Sixth Schedule chevan nangji pu. Alangtum ke power pakat loklo, Sixth Schedule paphuklo, ilitum ke pangrum, Sixth Schedule ajakong, Sixth Schedule ilitum ke khangdun, alangtum kiplung lok. Non council along ta ko-an power dolo, alangli chinine ma? Ko-an power si ilitum non council along dobom? Komat aphansi non pini ansi sakuri pi-un ajakong do? Lahai tame alangli konat, lahai konat lote alangli kechini ke. Lasi laso ateng putangte Daniel Teron ke kachini ajakong thangta avedetlo. Oso alon rek ta avedetlo. Lasi alangli oso alon rek ta avedet pusi kijui asonsi pinchondetlo. Press meet along vangver ke. Lasi neli alangliphan karju kangtung abang lahelo, press meet hoi, nangtum press meet hoi pen alangliphan karju kangtunglo. Ahok alam chethan pame nangji. La ivek, la non result alangtum kosonsi second position kedunji pu chethekdam longlo. Alangtum along ko-an adim si polling agent chebidunlo, alangtum ave. Along ko-an si rong arlo kedun longlo, alangtum ave. Rong arlo ke alangtum chak masi chakche ASDC aphan ke. ASDC lapen BJP aphan chakche pin pen alangtum kosonsi BJP hai pu alangli confidence pen chipu hailo. Laso alamthe Daniel Teron nangchevoivek nangji. Lam than masi lam thengtong kong.